nakatawa ra mo ko nimo dol. Naiga-comment na to diri mga ka-good boy ba. Anang gabasa to mga ka-good boy ba. So itong pasahon yung pangalan mga ka-good boy ya. Tribino Cons on your dam. Mga walay pulos na vlog, wala kunoy mga pulos akong pag-vlog mga ka-good boy. Pag sure diya oy, pataka ra mo nagyawit imong baba nga way pulos. Unya kini lugar wa lugar ni pulos. Oh. Ginagmay ra ni akong income dol. Pero matigom ni dako na ni siya unya na imong inana. Dai mo tana kun imo na ba imong inana? Oh, na imong inana. Amo na diha karon. Sige ra kag pamantay ug sige ra ka og pangbas sa mga vlogger. Kung kana imong gibas, kung imo pa nang gi-vlog, way siguro na monetize na ka ni Mita, nisikat na ka o nakasweldo na ka. Di kay sige ra kag pangbas sa mga vlogger, aw padayon lang gyapon sa imong pagbas dol kay basig diha ra ka mo sikat dol. Good luck na lang nimo dol, may pag maglana kag putot dol. Ginansya pa kag lunok. So diri na lang siguro kutob dol kay katapos ang lami naman ni. Ha ha ha. Suko. Wow!